Kephek Manwi Chawi, driving khlaimani yakulo Khungsa current Pillaro Thangwi Thutaiwi Rwmani bai Chwngpherangni Pillar bai Kwlaikha Patimung Ampi Amchaini Koktwma. Patimung Koktwma kena Patimung Thangwi Thutaiwi police. Abon yakulo na Malkhung driver no telang zaka syakam nogo. Patimung tu Ampi Amsi genangge nuksa ka strapsani Bagwi ufla. Ampi nishimi Chalokmani Koktwma Chini Khorang.